Buoqc zaangc Ziouv nor mbenc mbuo hnyouv oc, mbenc mbuo hnyouv, nor faan zipv Ziouv nyei waac nor yie oix tanh liuz yiemc Ging-Sou bun mbuo dangh mbuo buoqc zaangc mbuo Ziouv. Yiem Singx Nzung Sou da'101 mingh taux da'2, ninh hnangv naaiv gorngv, Lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Nor bun mbuo ih hnoi lomh nzoih yietc zungv gapv zunv yiem ninh nza'hmien buoqc zaangc ceng Ziouv liuz, bun mbuo lomh nzoih souv jiez sin daaih mbuo daux gaux, mbuo buoqc zaangc Ziouv. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih za'gengh longx haic bun yie mbuo yietc norm leiz-baaix, yietc laaix nyei yietc hnyangx yietc nyuoz, meih zinh goux jienv yie mbuo maaih baengh orn faaux jiex bieqc cuotv, bun yie mbuo maaih qaqv nyei zoux ziex nyungc. Mv baac meih Ziouv yaac bun yie mbuo maaih dingh kong jangx zuqc meih en zingh, jangx zuqc meih nyei hnamv bun yie mbuo, bun mbuo yietc zungv jiu-baang hmuangv baac gapv zunv yiem meih Ziouv nza'hmien yaac buoqc zaangc taaih meih Ziouv. Yie mbuo longc ih hnoi norm ziex zingh nyei ziangh hoc tov lungh zaangc Diex mbenc yie mbuo hnyouv oc, mbenc yie mbuo muangx famv, ziux yie fei fangv meih waac, muangx meih Ziouv nyei waac njaaux mbuo, bun mbuo yangh ei meih zien leiz. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo koi meih cing-nzengc nyei ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox en. Yie oix ceng Ziouv oc. Yie oix ceng Ziouv, sing-Hungh sing-Diex, sing-Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc daaih ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Ziouv, Tin-Hungh gengh longx haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc, mbuo bungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh sing-Diex, sing-Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc daaih ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Ziouv, Tin-Hungh gengh longx haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc, mbuo bungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Yie mingh wuov diuh, yie caux meih yiem. Ziouv se benx zeix maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv yaac eix bun mbuo maaih ziangh maengc wuov dauh Ziouv, bun mbuo nyei, ninh yaac laengz ninh waac bun mbuo hnoi-hnoi caux mbuo yiem. Mbuo zuqc ganh nzengc. Ziouv, Ziouv Yesu, zeix maanc muotc, Ziouv zeix ziangh maengc daaih. Ziouv yaac zoux yie nyei Ziouv, Ziouv, laengz ziangh maengc waac gorngv, yie hnoi-hnoi oix yietc zungv mbuo jiu bun ninh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Ok. Ok, norm ziangh hoc mbuo taux bun mbuo maaih haaix dauh wuov dorh ziex caux laengz wuov, bun mbuo gorngv. Yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn, dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh njaaux yie mingh. taux mbuo Ziouv oc.